gasoguru murarabe nikatujane kagumye kamwe k'abavyeyi bacu murarabe nikatujane kagumye kamwe k'igihugu cacu murarabe nikatujane. Reka tubaramutse twongera twifuriza kumererwa neza mwebwe mwese mwahisemwo gukurikirana ibiganiro bica ku rubuga Uburundi mu Kirundi. Turabahaye ikaze mu kiganiro cacu cuno munsi. Mu kiganiro giheruka twaganiriye ku bucuti canke isano bifatiye kwivuka, nukuvuga ivyo abantu bapfana mu miryango. N'uyu munsi rero tuzaguma muri iyo nzira nyene, ariko ubuhoho tuzaganira ku bucuti canke isano bifatiye ku bukwe canke ubugeni. Iki kiganiro rero kaba kiza kuremeshwa na jewe Dushime Melissa Colombe de Noël. Nkuko mumaze kubibona rero simba ndi jenyene. Uyu munsi twaba turi kumwe n'iyi misore n'inkumi mubona ngaho. Basaba bidondora batubwira akazina banyarutsa kugira tunyarutse. Duhere ngaho. Jene Elvis Ngabira. Nitwa Kigeme Nadine. Ni Alempia Jene Horimbere. Murakoze cyane. Nkuko byagenze mu kiganiro giheruka, n'uyu munsi rero ikiganiro cacu kiza kuba higizwe n'urutonde rw'utubazo. Ndababaza amabishure. Reka mpere kuri abigeme turi kumwe ngaha. Bega se na nyina b'umugabo wawe bitwa gute kuri wewe? Se na nyina b'umugabo wawe. Se na nyina b'umugabo wawe bitwa gute kuri wewe? mama w'umuhungu aca yitwa nyoko bukwe wanje. Mabukwe. Nge ni Gosoni. Mama w'umugabo wanje yitwa Mabukwe. Hama se w'umugabo wanje yitwa Databukwe. Yego nivyo. Hama akandi nakonde kabatiri umwigeme ari hano. Mwene wabo n'umugabo wawe ninde kuri wewe? Ndasubiramo. Mwene wabo n'umugabo wawe ninde kuri wewe? Mwene wabo n'umugabo wanje ni Musubiremo ikibazo. Mwene wabo n'umugabo wawe ninde kuri wewe? mwene wabo n'umugabo wanje ni Urashobora kumufasha nawe Niko ndashaka kumufasha. Mwene wabo n'umugabo wanje yitwa Muramu wanje. Yego nico. Akandi kabazo naho twabaze n'umusore ari iruhande yanje. Se na nyina b'umugore wawe ninde kuri wewe? Se na nyina b'umugore wanje se ni Databukwe, mama wewe nawe ni Mabukwe. Yego nivyo. Akandi nako namwe. Wewe urinde kuri mwene wabo n'umugore wawe? Jewe ndinde Kuri mwene wabo n'umugore wawe. jewe ndinde kuri mwene wabo n'umugore wanje. Yego. Naconse subiramo ikibazo. Wewe urinde kuri mwene wabo n'umugore wawe? Kuri mwene wabo n'umugore wanje je ndi Muramu. Yego nico. Tubandanye n'utundi tubazo tubaze bashiki bacu. Mushiki w'umugabo wawe ninde kuri wewe? Mushiki w'umugabo wanje yitwa Muramukazi wanje. Yego nico. Nawe. Umugore wa mwene wabo n'umugabo wawe ninde kuri wewe? umugore wa Mwene wabo n'umugabo wawe ninde kuri wewe? umugore wa mwene wabo n'umugabo wanje. Yego. umugabo wanje Ndashaka kumufasha. Yego nakibazo. Umugore wa mwene wabo n'umugabo w'iwaje aca yitwa Mugenzane. Yego nico. Kandi kabazo tukabatse n'umusore. Umugabo wa mwene wabo n'umugore wawe yitwa gute kuri wewe? Umugabo
wa mwene wacu umugabo wa mwene wabo n'umugore wawe yitwa gute? umugabo wa mwene wabo n'umugore wanjye ni ukuvuga uwo bavukana n'umugabo wanjye Iga nivyo ngira ndabitaho ikibazo sindiko ndagitaho fasha basi soroma ikibazo twumva umugabo wa mwene wabo n'umugore wawe yitwa gute? fasha umugabo wa mwene wabo w'umugore wanje bamwita umwenda hamwe ego nico tundi tubazo turaberekeye mwese. Umugabo w'umwana wawe ninde kuri wewe? umugabo w'umwana wanje umwana nabyaye donc Ego. umukwe Ego nico turabandanya. Umugore w'umuhungu wawe yitwa gute kuri wewe? umugore W'umuhungu wawe yitwa gute? mukazana. Ego nico. Hama akandi gakurikira, umuvyeyi w'umukwe canke w'umukazana wawe yitwa gute? biragoye rwose abyo umoke Umuvyeyi w'umukwe canke w'umukazana wawe yitwa gute? bamwita kuri je abari ba mwana Ego nico. akazo mu kirundi Turangirize tuna tubazo twacu kuri aka gapendo. Ntega amatwi. Gateka n'umugore wa Bigabo. Bigabo yavukanye n'abakobwa babiri, Shugwe ry'Imana na Muco. Muco yabiriwe kuri Ndanga, Shugwe ry'Imana nawe kuri Bikorimana. Mwene wabo na Bigabo yavukanye na Karire umukobwa wa Ntore. Ndasubiramwe. Gateka n'umugore wa Bigabo. Bigabo yavukanye n'abakobwa babiri, Shugwe ry'Imana na Muco. Muco yabiriwe kuri Ndanga, Shugwe ry'Imana nawe kuri Bikorimana. Mwene wabo na Bigabo yubakanye na Karire umukobwa wa Ntore. Tubazo: se wa Bigabo na Ntore bapfaniki? Muco na Shugwe ry'Imana ni bande kuri Gateka? Ndanga apfaniki na Bikorimana? Bigabo apfaniki na Karire? Nari nabandikiye ngaho udupapuro murabire hamwe ngira ntumushobora kubibona neza. Mwahejeje ndibaza? Se wa Bigabo na Ntore bapfaniki? wajinde Se wa Bigabo na Ntore bapfaniki? Ntunganire. Bigabo twabonye ko avukana n'umukwe wa Ntore, rero na Bigabo acaba umukwe wa Ntore, Ntore nawe akabaseba uko Bigabo. Uvuze gute? no Twabonye ko Bigabo avukana n'umugabo wa Karire, Karire nawe akaba ari umukobwa wa Ntore. Bisigura ko Karire umugabo wa Karire ni umukwe wa Ntore, kandi umugabo wa Karire avukana na Bigabo. Umva rero Bigabo n'umukwe wa Ntore nawe nyine, hama Ntore ni sebukwe wa Bigabo. erega ni se wa Bigabo apana Bigabo. Ngenda ndamwunganire gatoya. Urumva se wa Bigabo acaba
Ntawe nabi kibazo. Keza Se wa Bigabo na Ntore ni ba mwana. yego kuko Karire n'umukobwa wa Ntore. Ikibazo gikurikira Muco na Shugwe ry'Imana ni bande kuri Gateka? Muco na Shugwe ry'Imana ni abadema ba Gateka. N'ababerseri hagati yabo. Nico si Kirundi. Mwega yakiraza ko ni Muco na Shugwe ry'Imana ni baramukazi ba Gateka. Voilà, baramukaziwe, ni baramukaziwe. Ni muramukazi wa Gateka nozenya, Shugwe ry'Imana. Na Muco. Ikibazo gikurikira Ndanga apfana iki na Bikorimana? Ndanga Apfana iki na Bikorimana? Ndanga na Bikorimana twabonye yuko batwaye abakobwa ba Muco na Shugwe ry'Imana bavuka. Bavuga yuko aba bahungu babiri ari abayenda hamwe. Yego nico. Bigabo apfana iki na Karire? Bigabo ni muramu wa Karire. Yego. Murakoze cyane kuri zino nyishu mwejeje gutanga ku bibazo twari twabateguri bikaba bigarukiye ngaha. Imbere y'uko rero dusezerana byaba byiza mugiye mutubwiye ico mwungutse kuri kino kiganiro duhejeje kugirana. Twere ngaha. Jewe ubwanje ikiganiro kiranyunguye cyane kuko nk'ikirundi je hari igihe usanga hariho amajambo amwe y'ikirundi usanga tutavuga kenshi nk'ijambo nk'akarorero nk'ijambo wenda hamwe ijambo naheruka kumva kera naryibutse nyene ari uko uritubajije ngaha ijambo usanga mu kirundi tutagikoresha cyane dusigaye dukoresha ayandi majambo ari mu ndimi mvamakungu rero ndaronsa akaryo ko gusubira kuvuga ikirundi kuciyibutsa ikirundi co kwitsitsa. Jewe ndabashimiye cyane kuri iki kiganiro mwari badutumiye aho byinshi ndangurukiye naje mu Kirundi hamajambo amwe ndasanga ndiko mvuga nabi n'akarorero nyine icyo cyabenda hamwe sinumva icyo gisigura ntabwo ubundi ndakimenye neza murakoze. Yego. Namwe kubw'iwanje nasanze ahubwo aha mu Burundi hariho umuco w'ugwaruka dusanga tutazi ikirundi vraiment dusanga turi bavuga ataco tuzi. muracavuga vrema. Ino munsi rero kabaye kandi kajye ko gusubira kwiga ikirundi kuko nabonye yuko atabondagira kuva mu Kirundi nubwo ndi Murundi ndacari hasi mu Kirundi. Nabonye ari amajambo menshi nk'ubucuti bufatiye ku bugeni nabonye yuko atakintu kinini atuzi. Sije jenyene n'abandi barahari. Ahubwo rero mubandanye muzana n'izindi nkuru n'ayandi majambo kugira ngo dushobore kwiga tubone rero kuduza ikirundi c'iwacu. Mwakoze cyane. Yego murakoze namwe. Nanje ku ruhande rw'iwanje nahamenye byinshi par exemple nk'akarorero nka Demayi si Kirundi canke Bebseur namenye ko ari muramukazi wanje muramukazi urumva n'ibindi nyene byinshi nubwo bimwe ntavyibuka mugana byari biryoshe kubera muga birateye isoni nyene kumva nyene ata Kirundi tuzi twitwa ko turabarundi byaba byiza mubandanije mugira ibintu nk'ibi kugira muhimirize abajene abamiyabaga kugwaruka kugira ngo bakunde ururimi rwabo. Murakoze cyane. Mwebwe muriko muradukurikirana murabonye yuko ugwaruka twari kumwe uyu munsi tuganira ku bucuti bufatiye ku bugeni hariho ababizi n'abandi batabizi neza. Birakenewe rero yuko tumenya ubucuti bufatiye ku bugeni kuko ubukwe canke ubugeni butuma imiryango itandukanye yunga ubumwe. Iyo umusore n'inkumi bubakanye baba inarugo na serugo baba umugabo n'umugore.
bigaca bituma rero hagati y'iyo miryango ibiri haba ubucuti. Ivyo rero kubimenya biradufasha mu kiyago, kwidondora, kugenekereza n'ibindi vyinshi. Ubwo bucuti canke isano ubizi biradufasha kandi gutahura ikirundi neza kuko barabikoresha rimwe rimwe mu majambo y'ikirundi, mu myibutsa canke no mu migani. Ntimuhora mwumva bavuga ngo akabuze umukwe kaba kabuze, none utazi umukwe yomenya bavuze iki? Ku bwacu rero ibiyago nk'ibi ni kirumara cane cane kugwaruka. Mwakoze cane mwebwe mwese mwariko murakurikirana kino kiganiro, twamana akanyota kandi ko kumenya uko mwakiriye ubutumwa dutanga. Murashobora kubigaragaza mu nyandiko canke mu gufyonda kuri tuno tumenyetso. Murakoze cane. Karanga kabasokuru murarabe nikatujane kagumye kamwe k'abavyeyi bacu murarabe nikatujane kagumye kamwe k'igihugu cacu murarabe nikatujane